ʻorometua Herema, ʻia ora na, fāriʻi mai te hei o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ruʻi, e rā mai te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō teie nei veʻa nā tātou. I Āfaʻahiti Tarava, ʻua faʻaoti tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i napō nei e ʻōpani i te tereraʻa pereʻoʻo i te purōmu ʻāivi haere atu ia i Maraeapai, ʻa hōʻē tumu rāʻau tei topa i niʻa i te purōmu. Te faʻaauraʻa a BBNJ a te hau ʻāmui, e faʻaauraʻa nō te pārururaʻa i te faufaʻa nō te Moana Nui a Hiva, e aha tōna faufaʻa i te fenua nei, pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa nā tātou. E i Raʻivavae, te motu piscine, motu e aurahihia e te taʻata, tōna iʻoa mau, a Vaiamanu, tei riro ei teʻoteʻoraʻa nō te nūnaʻa o te fenua o Raʻivavae. Tei raro aʻe tātou i te ʻūreʻareʻa nō te ua, te mataʻi e te vero uira i Tarava Āfaʻahiti, teie hoʻi rā purōmu haere atu ia i Maraeapai, hōʻē tumu rāʻau farakata tei topa i niʻa i te purōmu i napō nei, ʻua faʻaoti te tāvana Jamé e ʻōpani i te vāhi tereraʻa pereʻoʻo, inaha, tītauhia i te haʻapaʻari i te hiti purōmu, ʻia ʻore e te taʻata ʻia fifi ʻo mata ihoraʻa. Maʻiri te hora 8 i te pō i te tomoraʻa o teie purōmu haere atu i Maraeapai. ʻĀfa hora te mau faʻehau puhe auahi a te ʻoire i tō te paturaʻa rarahi ʻohiparaʻa. Tātara i te tumu rāʻau farakata. Taepu i te repo tei heʻe mai. I raro noa atu tē vai ra te mau nohoraʻa, e i niʻa atu, tau ʻutuāfare i noho nei. Nō te ua tāmau, e nō te pāruru atoʻa ra i tōna huiraʻatira, ʻua faʻaoti te tāvana. ʻŌpani te purōmu nō te tereraʻa pereʻoʻo, nō hōʻē taime, ʻaita e nehenehe e faʻaoti te ātearaʻa, te ʻohipa e rave nei. Te purōmu e manaʻonaʻoraʻa nō mātou, e manaʻonaʻoraʻa nō te équipement, manaʻonaʻoraʻa nō te ʻoire atoʻa. E teie atoʻa paha te taime atoʻa, e feruri maitaʻi, nāhea i tātaʻi maitaʻi, ʻeiaha te mau fifi e tupu mai, mai tā tātou i tāfifi i te mau mahana i muri aʻe nei. I teie atoʻa purōmu te hōʻē ia pereʻoʻo pani tei topa atoʻa na. ʻA tīaʻi noa atu ai te mau tātaʻiraʻa. Nā Tarava atu, tē vai atoʻa ra te purōmu e tae atu ai i Maraeapai. ʻUa ruru te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te mau pū ʻohipa a te hau i te poʻipoʻi nei, ruru faʻahou ai ia i te mahana nō ananahi, ananahi poʻipoʻi iho ā rā, nō te raveraʻa ia i te tahi mau faʻaotiraʻa i te pae o te mau ʻohipa rū, e tiʻa ʻia ravehia i teie nei purōmu, e āfea teie purōmu ʻa ʻiriti ʻa faʻahouhia. E teie atoʻa faʻaararaʻa te pū mitoraʻa reva, tāmau noa te ua e te mataʻi pūai i te mahana nō ananahi, e riro rā te mataʻi i te puhi mai i te mau motu toteiete, i niʻa ia i te faito 80 tae atu i te 100 kirometera i te hora, ʻia vai ara noa ia tātou. Haʻamau i te mau rāhui i rāpae mai i tō tātou nei mau ʻōtiʻa moana. Te fā o te faʻaauraʻa ia te hau ʻāmui, ʻoia hoʻi, te BBNJ, Biodiversity Beyond National Jurisdiction, ei faʻaauraʻa nō te pāruru i te faufaʻa nō te Moana Nui a Hiva, e aha mau ā te faʻaauraʻa, e aha tōna faʻaauraʻa, faufaʻa nō Pōrīnetia, Jean Tino Rua, e ʻo Thomas Chabrol, te mau pāhonoraʻa. E pūʻoiraʻa teie o te rururaʻa rahi, te UNOC, i tupu i te ʻoire nō Nice, i te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri. 80 fenua rarahi tei tuʻu rima teie faʻaauraʻa a te hau ʻāmui, e ʻua mana te reira i te 17 nō tenuare ra. Te Biodiversity Beyond National Jurisdiction, faʻaauraʻa teie nō te pārururaʻa i te faufaʻa moana a tō Pōrīnetia, e tā tātou atoʻa pātere māʻa. C'est important. E mea faufaʻa ʻia haʻamauhia teie mau rāhui i rāpae mai te ʻōtiʻa moana o Pōrīnetia. ʻAita teie nei e hiʻo tē haere nei ʻoia i hea, eʻita te ʻaʻahi e faʻaea noa i Pōrīnetia nei, e haere ʻoia i te tahi atu mau fenua, te fā o teie nei tāpura ʻohipa, maoti rā te pāruru maitaʻi i tā tātou faufaʻa moana. Également. Clairement, le modèle Pāpū roa, ʻua riro te rāhui ei hiʻoraʻa nā teie mau hau rarahi. E ei faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō te pārururaʻa i te faʻahoturaʻa i te faufaʻa moana. ʻUa faʻaʻite mātou e rāveʻa pāpū atoʻa te reira i te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa, tītauhia e faʻatāmaʻa i te nūnaʻa, nūnaʻa ʻo te aurahi i teie mau ʻīnaʻi i roto i te moana. Mai te mea ra ē ʻua ʻitehia te faufaʻa o te pārururaʻa i te tairoto, maoti te rāhui, tītauhia e tūraʻi te reira i tua. Les zones plus au large. 5 mirioni e te ʻāfa kirometera te ʻaʻanoraʻa o te moana fatuhia e Pōrīnetia. I rāpae mai i teie ʻōtiʻa ʻaita e faʻatureraʻa, maoti teie faʻaauraʻa BBNJ e nehenehe e faʻaau i te tahi atu mau fenua e mea piri roa, mai ia Rarotoʻa, Kiripati, nō te haʻamau i te rāhui i roto i teie ārea moana. Oui, il y a des... Tē vai ra te mau pahī nō te mau fenua ʻĀtia, mau pahī atoʻa nō ʻEuropa mai, nō te mau fenua Marite ʻapatoʻa, e mau pahī rarahi ʻo tei tautai mā te ʻore e faʻaherehere te iʻa, te ʻāʻahi, te ʻauhopu tō tā rātou e māʻiti nō te mau māʻa punu, e tiʻa ʻia haʻapāpūhia, hōʻē noa o teie mau pahī, tāna tautairaʻa, ʻo te faito ia o tā tātou mau pahī e faʻahoʻi nei. Polynésienne. I te tahi aʻe pae o te moana nui a Hiva, e piti atoʻa mau vāhi e tiʻa ʻia pāruruhia. I te pae ʻapatoʻa, teie ārea moana e faʻataʻa aʻe nei ia Rapa e te fenua Pitania, e i te pae ʻapatoʻerau, mai te henua ʻEnana, haere atu i Pitania, i reira te mau ʻāʻahi e haʻaputu ai. E nuʻuraʻa rahi teie faʻaauraʻa nō te pārururaʻa i te mau faufaʻa moana. E mana tō mātou i teie nei nō te rave i te mau faʻatureraʻa i rāpae mai i tā tātou ʻōtiʻa moana, e hiʻoraʻa i te pae Tuhaʻa Pae mā, i reira te haʻura e tere pinepine ai, e i te mau pae henua ʻEnana mā, e vāhi haʻapataraʻa huero ʻāʻahi. I te ʻāvaʻe ʻEperēra i muri nei, e tupu te rururaʻa mātāmua o te tōmite tiaʻau i te tereraʻa ʻohipa o te BBNJ nō te haʻapāpū-roa-raʻa i te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te faʻatupuraʻa i te mau ʻōpuaraʻa. ʻUa manuia te aniraʻa a te mero ʻāpoʻoraʻa ʻeriti ture Mereana Reidar-Belot, ʻoia hoʻi, te aniraʻa ia ʻia haʻamaitaʻihia te ture Morin nō te faʻaʻōhieraʻa ia i te mau tītauraʻa a te mau rave ʻohipa i haʻafifihia e te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. I Paris, ʻua tū te manaʻo o te tāʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa nō te tōmite nō te pārururaʻa ia e turu i teie nei ʻōpuaraʻa, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻahoʻiraʻa ia i te moni a te fare turutaʻa, nō te rapaʻauraʻa ia i te taʻata i roʻohia i te maʻi nō roto mai ia i te maʻi ʻātōmī. Nā reira atoʻa ia te tiripuna teitei, faʻaroʻo mai na tātou ia Mereana Reidar-Belot. Effectivement, on avait même, dans la commission, moi je l'ai su. I roto i teie nei tōmite, tē vai atoʻa ra e toru ʻaivānaʻa nō te ture Morin, rātou atoʻa tei riro na ei mero ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e faʻatere hau tahito atoʻa i te ārea matahiti 2009, 2010 ra. Tē ʻite ra vau ē, ʻua nuʻu atoʻa te feruriraʻa o te taʻata. Mea ʻōhie aʻe te mau ʻaitauiraʻa, e ʻua ʻite-atoʻa-hia te haʻarahi i amohia e te tōmite tītorotoro. Rau te mau parau tei matara mai nā roto i te mau tītorotororaʻa, e ʻo tei arataʻi atoʻa tōʻu mau hoa ʻohipa i roto i tā rātou faʻaotiraʻa, e ʻo tei faʻaʻite atoʻa i te taʻatoʻaraʻa te ʻohipa i tupu na. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai te tiripuna teitei i tōna turu, nō te faʻaʻoreraʻa i te faito millisievert ānei, e ʻaore rā ʻia ʻitehia te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō taua tau ra, ei mau taʻata haʻaviʻiviʻihia e te ʻātōmī, mā te parauraʻa ē, ʻo te hau nui anaʻe te mana nō te faʻatupuraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. Que de faire indemniser donc les victimes de l'exposition aux essais nucléaires. ʻIa hōʻē nā tāpura tā Tauhiti a Nena e tā te mataʻi Le Gaec i te hororaʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papeʻete, te hiaʻai ia o te faʻatereraʻa o te tāvini huiraʻatira Oscar Temaru e ʻo Vito Maʻamaʻatua Hutapu, tei tiʻa atu ia i napō nei i Tipaeruʻi, nō te haʻamauraʻa ia i te mau tōmite a te tāvini huiraʻatira. I roto atoʻa i taua rururaʻa ra, ʻua ʻāmui mai ia te tāpura a Papeʻete tōʻu ʻoire a Tauhiti Nena, ʻaita rā ʻo te mataʻi Le Gaec, Mataihoraʻi, Sam Teinaore. I te ʻō nei i teie nei e faʻanaho atu i mua ia tātou. Teie nā arataʻi tā tātou tāpura i te ʻoire pū, Papeʻete, te mataʻi, te Occidental. Tei te teiʻo o te 5 nō ʻEperēra 2025 tātou i Motu ʻŌvini i roto i te rururaʻa mero hope a te tāvini huiraʻatira. Pāpū maitaʻi te reo a Oscar Temaru, nō nā arataʻi e piti tāna e manaʻo ra nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Papeʻete. Papeʻete tō ʻoire, te tāvini mātou ia Tauhiti Nena. Iva ʻāvaʻe i muri mai, tei te ʻutuāfare Nena te haʻamauraʻa o te mau tōmite a te tāvini huiraʻatira nō Papeʻete nei. Teie au a Oscar Temaru, tāna tautoʻoraʻa ʻia ʻāmui Papeʻete o tōʻu ʻoire, e te tāpura Te Mataʻi Le Gaec. Nō Tauhiti nei na, ʻua tupu nā hōʻē fārereiraʻa. Piri ʻāvaʻe atoʻa i te mau, mātou te fārereiraʻa ia nō te hororaʻa tāvana ʻoire. E iāna mea tano paʻi ia ʻia rave ʻāmui te ʻohipa, e ʻia manuia i roto i te hororaʻa tāvana ʻoire. E te manaʻo nei ʻōna, mea tano hoʻi ia nāʻu e faʻatere e arataʻi i teie pupu ʻāmui i Papeʻete nei, nō te mea ʻa 18 matahiti e vau e mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire atoʻa ia, ʻo mātou mai te ʻohipa, terā rā tāna hinaʻaro, ʻia rave ʻāmui mātou te ʻohipa. ʻA tīaʻi noa atu ai e pēnei aʻe e fārerei nā upoʻo tāpura e piti. Piti taime tō Tauhiti nei nā hororaʻa i Papeʻete, te matahiti 2014 e te matahiti 2020. E i taua māʻitiraʻa ra, 148 reo hau tō te tāvana Michel Buillard ia Tauhiti nei na. E i teie poʻipoʻi nei, ʻua vauvau atu te pū Tahiti Tourisme i tāna mau arataʻiraʻa nō te roaraʻa o te matahiti 2026, ʻa fāfā i te mau fenua ʻāpī e ō mai i niʻa i te mātete o te fenua nei, nāhea atu ā te faʻatianiani i te mau rātere i ō tātou nei, mau pāhonoraʻa haruhia mai e Rarahu Mahaʻa Cheong e ʻo Nicolas Perez. Piti mahana faʻataʻahia e te pū Tahiti Tourisme i te ʻāvaʻe fepuare nō tāna mau fārereiraʻa piʻihia Paraparau Tahiti, tē faʻamaoti ra e nati i te mau rave ʻohipa atoʻa e haʻa nei i roto i te fāriʻiraʻa manihini e tō te ara, mai te fenua Tānata, te fenua Marite, Mexico, Auteraria, e Niu Terani atoʻa. Donc là, l'idée de Tahiti Tourisme, c'est d'aller diversifier. Te fā a te pū Tahiti Tourisme ʻo te haereraʻa ia i tiʻi i te mau rātere nō te tahi atu mau fenua, i te pae ʻātia nei, e ʻaore rā i te mau fenua nō Pātitifā. E teie tumu parau, e ō ia i roto i te faʻanahoraʻa Paraparau Tahiti. 75 i niʻa i te hānere o te mau rātere i te fenua nei, nō Marite ia e te fenua Farāni, teie rā i muri aʻe i te tau tōvī, te maraʻaraʻa o te mau tīteti manureva, tītauhia i te taʻatoʻaraʻa nō te fenua nei e nō te ara, e rohi ʻāmui, ʻia rahi mai ā te mau rātere i ō tātou nei. Nous remarquons en tout cas une augmentation. Tē ʻitehia ra te maraʻaraʻa o te mau rātere tinitō i te fenua nei, ʻo tā mātou atoʻa ia e tūtava nei. Inaha, ʻua faʻaʻōhiehia te parau nō te mau parau faʻatiʻa e tae mai ai rātou i ō tātou nei, nā te mau fenua Auteraria e Niu Terani. Paraparau Tahiti, hōʻē teie o te mau rāveʻa a te pū Tahiti Tourisme nō te ʻume mai i te mau manihini, e fānaʻo atoʻa ra ʻoutou i te mau tārifa maitaʻi nō te tere ʻori haere nā te mau motu, mai te faʻanahoraʻa tere ʻāiʻa tārenahia i te 6 e tae atu i te 8 nō fepuare, 2026. Pinepine te mau ʻutuāfare i te haere i te pae tahatai, ʻaore rā i roto i te ʻāfaʻa, nō te tāmarūraʻa ia ia rātou, e nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa atoʻa ia i tā rātou mau tamariʻi. Hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī e vai nei i Papenoʻo, te tere mātaʻitaʻi mā roto, nā niʻa ia i te mau fauraʻa uira. Rāveʻa teie nō te ʻānoʻi te tūʻaro e te tere mātaʻitaʻi, te mau haʻapāpūraʻa Hoanui Atuahiva. Nā niʻa i te pereʻoʻo e faʻautahia te mau fauraʻa uira i mā roto. I reira e riro mai te ʻāfaʻa ei vāhi faʻanaʻanataeraʻa nā te mau taureʻareʻa nā niʻa i tō rātou mau fauraʻa uira. Te vāhi e aurahihia, eʻita e māninia. Faʻaroʻo maitaʻihia te ānāvai, te mataʻi, e te huira i niʻa i te repo fenua. C'est vraiment top de ride. Mea ʻanaʻanatae roa, ʻaita e māniania, mea au roa, e tiʻa e mātaʻitaʻi te natura, e auraʻa i te heʻe nei ʻoe nā niʻa i te mataʻi, e tere vitiviti atoʻa teie mau fauraʻa, e hiʻo noa atu tōʻu māmā iāʻu, ʻeiaha ʻia fifihia. Elle est toujours à la regarder. ʻUa hope anaʻe te tereraʻa nā niʻa i te mau fauraʻa uira, taime ia nō te hopu i te pape. Taime tano nō te tāmarūraʻa i te tino, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa faʻahou i te ʻohipa i Papeʻete. Te mahana, ʻua haere mai mātou nō te faʻatere taʻu parau tamariʻi, e te parau hoa, tei haere mai nā muri iā mātou, nā niʻa i terā parau fauraʻa e piti huira, nō te faʻaʻoaʻoa, e vaiiho noa i te fare, nō haere mai te hiʻo te natura. E te ua te mahana, e ʻUa maitaʻi teie mahana. ʻUa riro teie huru tere i Maroto ei rāveʻa pāpū nō te faʻanahonahoraʻa i te ʻutuāfare tāʻatoʻa. Te motu piscine, vāhi teie e tāpapa-rahi-hia e te mau rātere, ʻia haere ana rātou i te fenua nō Gaʻivavae, ʻua faʻaʻatihia e te one ʻuoʻuo, ʻua riro te motu Vaiamanu ei teʻoteʻoraʻa nō te huiraʻatira o te fenua. Tumu parau faʻaineinehia mai e Jessica Doucet. ʻAnaʻana noa mai te one ʻuoʻuo, ʻānapa te miti e te rauraʻa o te ʻū ninamu, ʻua tui te roʻo o te motu piscine i te ara. ʻAe, teie mahana tei niʻa ia tātou i terā motu e parau-noa-hia e motu piscine ʻo Vaiamanu. Tā mātou vāhi hopuraʻa miti, tā te papaʻā hinaʻaro noa ana e haere mai. Nō te mau hōtēra ʻutuāfare e te taiete faʻaoriori rātere, ʻua riro teie vāhi ei moemoeāraʻa nā te mau manihini. Tei tūraʻi atoʻa ia ia rātou e haʻamau i te mau ʻimiraʻa i Vaiamanu nei, tere mātaʻitaʻi, tāmāʻa, i au i te peu o te fenua nei. E faufaʻa rahi hoʻi ia nō mātou, mau feiā haʻariʻiraʻa rātere, mau vāhi ʻimiraʻa moni nā te Gaʻivavae. E vāhi atoʻa e nehenehe mātou e hopuhopu i te miti, e mātaʻitaʻi mai tā te papaʻā ra. I te taeraʻa mai hoʻi te mau rātere, e hani hoʻi i mua i te nehenehe o teie vāhi. On avait entendu parler du motu piscine, donc, ʻUa faʻaroʻo mātou te parau o te motu piscine, mātou ia i tae mai ai. C'est merveilleux. ʻAita roa atu i tātarahapa, mea nehenehe roa. C'est le sable, le sable. Tāʻu atoʻa i maere, te huru ia o te one. ʻUa haere au i Tuamotu, e nā te tahi atu mau motu, e nōʻu, tei ʻō nei te one nehenehe roa aʻe. Jamais vu en Polynésie, en fait. ʻUa pāpū hoʻi te huiraʻatira ē, e tiʻa ʻia aupuru e ʻia pāruruhia teie vāhi, ʻia nehenehe te mau uʻi nō ananahi e fānaʻo atoʻa i teie faufaʻa nātura. Nō rātou, e ʻere noa te motu piscine ei vāhi ori haereraʻa nā te mau rātere, ei vāhi atoʻa rā e tāʻamu nei te taʻata tumu i te moana, mai te tautai e te fāriʻiraʻa rātere, teie te pātere māʻa a tō Raʻivavae. Terā, homa, ʻua hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, roto noa mai taime iti. Tē veʻa ia nā roto i te reo farāni, nā Vaimiti Erlo ia e haʻapaʻo mai i te reira. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi. Pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.